Ils ont libéré la France, puis elle les a massacrés. Nous sommes le 8 mai 1945. Tandis que l'Europe célèbre la fin du nazisme, en Algérie, une autre histoire s'écrit. À Sétif, au cœur des hauts plateaux, les drapeaux français flottent, les klaxons résonnent. Mais pour les Algériens musulmans, colonisés depuis plus d'un siècle, cette liberté n'est qu'un mirage. Ils ont combattu pour la France, versé leur sang en Europe, mais sur leur propre terre, ils n'ont ni droit, ni justice. Ce jour-là, le peuple algérien marche pacifiquement. Des hommes, des femmes, des enfants, tous unis par l'espoir d'une indépendance, ou, au moins, d'une égalité. Mais l'administration coloniale voit ces voix comme une menace. À Sétif, tout bascule. Un jeune scout musulman brandit un drapeau algérien. Un gendarme tire. Un enfant tombe. La paix est enterrée. C'est la première étincelle. Des heures éclatent. Des Européens sont tués dans la confusion. La vengeance de la France coloniale sera méthodique et monstrueuse. Du 8 mai jusqu'à l'été, une répression sans merci s'abat. L'armée française, appuyée par les colons armés, rase des villages. À Kerata, Guelma, Sétif, on tue par centaines. On enterre dans des fosses communes. On brûle les corps pour cacher les preuves. On torture, on fusille, on pend. Des adolescents, des vieillards, des mères, des innocents, les chiffres varient. Les autorités françaises parlent de 1000 morts. Les historiens algériens estiment jusqu'à 45 000 victimes. Mais un seul mort de trop aurait suffi pour dire l'horreur. Le massacre du 8 mai 1945 révèle le vrai visage du colonialisme. Ce n'est pas un simple excès, ce n'est pas une bavure. C'est la preuve que l'Empire ne tolère ni révolte, ni liberté, ni dignité pour ceux qui l'oppriment. Et pourtant, ce bain de sang n'a pas éteint la flamme. Il l'a attisée. Ce jour-là, l'Algérie a compris que l'indépendance ne se mendierait pas. Elle se prendrait, les armes à la main. 9 ans plus tard, en 1954, la guerre de libération éclatera, comme un écho vengeur de ces morts ensevelis dans le silence.